Hello, a luan ciami thla June ni 27 ah khan test ka phi i mah ka phit lai zongah khan ka hawile sin zongah chungkhar thlacamnak silole pumpak thlacamnak nan ngeih caan ahcun thlacam rak ka bawm ve u tiin khan thlacam ka cah hna. I anmah zong nih cun thlacamnak an ka bawmh. Cu lawng si loin khan Uvang zong nih khan ICBC nubu zarhteni thlacam ah khan thla rak ka campiak. Thlacam a rak ka cahpiak i anmah zong nih khan thlacam an ka bawmhnak thawngin zarh thum hnu a phi a chuah zongah khan test ka phitmi cu Pathian nih an thlacamnak a leh hna i kan thlacamnak a kan leh i hlawhtlinnak teinak zong ka hmu ka awng ka test ka phitmi cu i mah mah ka tonmi thawngin hin phunhnih te ka lung ah a um tukmi te pahnih um i cucu van share ve hna kan duh hna. Keimah pumpak in khin Pathian khi hawi dang nakin khin a thei tuk hlei le a piangthar hlei tukmi zong khi ka va si lo na te khan ka lung a chuah tuk tikah khin ka sia a herh tuk i Khrihfami kan caah khin kan hnulei in thlacam piaktu kan rak ngeih hi zeitluk in dah mi vanṭha le mi sunglawi a sunlawi timi te khi ka lungthin a rak chuak. I thlan ka campiaknak thawngin keimah test ka ngeihmi cungah khan ka hnulei in thlacam piaktu tampi ka rak ngei. Thlan rak ka campiak. I maka Pathian nih an thlacamnak a lehmi hna si tin ka lungthin a um. Cun a pahnihnak ah kei cu Indiana a ummi ka si, ICBC Khrihfabu ummi ka si. I ICBC nubu nih keimah ca thengte zongah an thlacamnak tampi thla an cam mi chungah keimah ca thengte zongah thlan rak ka campiakmi khi Khrihfabu chung i hmunkhat te Khrihfabu rianṭuannak ah chungkhar kan si zia te khi chungkhar dirhmun in chungkhar kan si zia te zong khi a ka ruahter i cu ka lungthin ah khin a rak chuak tuk i ka lunghmuih tuk, kaa nuam tuk, ka lung aa lawm tuk i mah te cun nan sinah van share ve kan duh hna.